Sanibonani molweni ndanamkela kweSACTV ngesiXhosa. Unjengayo ufikelwe ngubrother kaNomfundo ke uyacaphuka xa embona ke uthi wena uyandidelela awundiboni uyangena uyaphuma kwam. Bese ungena uNomfundo ke sathetha ke ethi uNomfundo hayi relax uhamba nam. Unjengaye ke uthuse ukumbona phaa ke kuba ethi ke yena ke kusesesibhedlele. uNomfundo athi hayi ndikhululwe bathi ke baze kuBhoyibhoyi bazomlanda. Ubhuti wakhe ke abesesithi umfisela intlahla ke uba amthole ke. Abesebuya ngonjengaye ethi wena ubhizi uyakhukhumala nje awazi noba kwenzekani phantsi kwempumlo yakho. Abesebuza ke uba uphi ke lo mfana utsho uVusi. Uthi ke uvela wagila esikaKhesari wabuyisela yonke into emva. Ndithetha nawe nje unyanakho usendlini. uNomfundo athuke ke buza uba kanti undibuyiseleni ke apha. Uthi ke ubhutiza lo bendifuna ubone lo mzekezeke ohlala umkhalela uba unjani uyamsefa ke unjengaye. Uthi ke buka nje unjani. Athi ke hayi nihambe niqhoma boodadewethu. Watsho waphuma ethi mandinishiye zithandani. So ufike wamdelela ngamehla wenyuka ke unjengaye kwakhe. So uNomfundo ke ushiyekile ke xa khange ahambe wabe sewubona ke abasebenzi afike be-curious befuna ukwazi yonke into ke kuphungwa ithi ke apha. Uthe ke naye ningakhathazeki uBhoyibhoyi wam usafe uhleli no-anti wakhe apho akhoyo. uMamV ke ufunda iBhayibhile ingathi amamelanga ke abesesithi utsho umfihlo lo ka-14 years. uThuli ke uthi thina sivuyela uba usafe. uNeli yena ufuna ukwazi uba bathungise na. Bathi wena sisiNomfundo uzosithi fafa ngemali kaloku ngoba uzoba nguMrs Sibalikhulu. uNomfundo ke uthe xa ethetha ethi kaloku uSibalikhulu zange angasihoyi thina noBhoyibhoyi. Wabe sembuza ke uMamV ethi yeNomfundo awuboni into irongo kuyo yonke le nto. uNomfundo uthe into erongo yintoni ngothando ngoba uthando luyazenzekela so akho nto ithini. uMamV uthi hayi kuyacaca awuboni. Uthetha uba awuboni uba le nto ichitha kanjani umzi wakwaDlamini. Uthe ke uNomfundo awuboni na uba ndiyazisola. uMamV wathi hayi ndiyathemba uMedem uyokuxolela ngenye imini ngale nto omenze yona ebuhlungu ekuthembe kangaka. uThuli ke ubuze uba usamthanda na. So uMamV uye wahamba ke wathi ke uNomfundo ewe zange angamthandi yena uSibalikhulu. Phofu akabhlashi kanje yabona into yoba nyhani laa nto wayesithi umyekile wayethi umyeka nje kuba ebuyela back kwaPhetheni otherwise yena use-in love. uVusi ke uvela exelela unina uba umfana umgxothile. Bathe ke besathetha kwangena unjengaye ehambela phezulu ekhwaza uVusi ebuza uba ulithetha phi ilungelo lokugxotha unyanakhe kwakhe. Wamjikelisa ke itafile ke beleqana emfuna esiqwini. Kungenelele uPhetheni ke enqanda ethi uDlame luzosiza ntoni. Ebuza kuba uyamsola na uVusi. Ethi ke sifike kanjani apha. Mandikukhumbuze ke silapha ngoba wena uyahluleka ukuzipha ibhulukhwe yakho. Unjengaye ke wenyukela endaweni yoba ehle ethi wow nguwe ngoku lo sawundikhomba kanje ngemini ebusweni ngenxa yalo nyanakho. Ethi lo nyanakho umthembe kangaka uyamazi uba wenzani ukuze afumane le position yokuba yi-CEO. Hayi ke zewa izidlele kuVusi. Uthe ke xa ebuzwa nguPhetheni uba uthetha ngantoni unjengayo. Waphika woma uVusi ethi andimazi uba uthetha ngantoni. Unjengaye wamthulisa ke ethi xelela uMedem wakho uMedem Phetheni simbiza uMedem Phetheni kwayena uba wenzani. uVusi uthe into endingeke siyihlalele apha kukuhlala apha simamele ubuxoki bukatata. Tata lo mama kudala wasixokisa for 14 years siphila. 14 years utata ekuxelela ubuxoki ethi into endingakuxelela yona kukuba udeserva impilo engcono kunale mpilo. Hey uPhetheni wabathwala izandla entloko ethi omnye wabo makamxelele uba bathetha ngantoni. uVusi uthe andazi watsho wabashiya apho wawugqiba. uPhetheni ke bethuna ubhizi ekamereni yakhe ubhizi ubuka iifoto zakhe zakudala ke nonjengayo. Kungene ke unjengaye ethi uzocela uxolo ngento eyenzeke eofisini. Usuke washiywa ngumsindo and uzotsho ke uba uThemba uhambile waya kwamalume wakhe. uPhetheni uthe yantle leyo. Unjengaye uthe ke uzothatha iimpahla ezimbalwa ayolala kwi-guest room. uPhetheni ke oko emjongile ngokaqoqosha impahla phaa ngobuso nje obunyanyileyo. Umbuzile ke uba usamthanda na. Unjengaye uthi ubani. Uyamthanda na uNomfundo.
khange iphume impendulo kunjengayo, kodwa ibibhalwe apha ebusweni into yoba yes, ndiyamthanda, qha ke ngoku akakwazi uthetha. Asazi ke uba izawuzalani komoni ekaPhetheni nonjengayo noNomfundo. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.